Good morning, everybody. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. Welcome to another day of pastoral counseling. Come on, everybody, from east and west, north and south. It's our hour of pastoral counseling. Ẹdo, Ẹdo ya wa bẹdẹ nẹ o. Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Wa hia bẹdẹ nẹ, wa ba avan, wa ba owiẹ, wa ba ota, vbe dadẹ ẹvbo, dadẹ ẹvbo, ne dadẹ ọghẹ ye. Ẹhẹn, wa hia si koko, ma ma rherhe sẹ emwa, rhunmwuda ma dagua. Ẹhẹn, ma rre na nian, ota hia do suẹn. Wa hia fẹ, wa si koko, wa gia rhie erhunmwu gie Osa. Let us bow our heads to pray. Almighty and everlasting God, we glorify thy name, O God, for another day. This is the day of counseling. We want to give your word and counsel to your people so that they will know where to go in the walks of life. May you bless us, O God, with wisdom and understanding and knowledge. May thou bless us, O God, with thy spirit, so that this session will be beneficial and a blessing to your people all over the world. We thank you for answering our prayer in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. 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 Osanobua ni na wa ma rre o, ma do tọghẹ do. Ibude ẹdẹ nẹ na khin. Ibude ne ima gha ru Osanobua, ma rhie ẹwaẹn rhie iran ẹmwẹ ne ima. Vbe rhie orhiọn ne ọ huanrẹn ruẹn ne ima, ma ya ta ẹvbo ne ọ khẹke. Ne ọ na fiangbe ni wẹ hia fẹfẹfẹ, katekate ma ni vbiẹ do. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Isẹ, wa hia wẹ isẹ o, isẹ, isẹ, isẹ. It's a pastoral counseling hour. Pastoral counseling hour. We will give our counsel according to the word of God. What God wants us to know, how God wants us to behave in the world. Ibude, ibude ọghe Ẹdo. Ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo ẹ a ye na o. Igbọbo khian ne emwa ya fẹ ne ọ ghi rre. Ọ ma rherhe suẹn, sokpan ẹghẹ ye rrọọ, ẹtin Osanobua. Emwa ne ọ ghi rre, Glory Iyamu, ọbokhian o. Antonia Ọtaniyẹn Arigbe, ọbokhian o. Ẹhẹn, te uwa hia o. Wa tie Ẹdo hia fẹ ne iran tota o, eni iwan rre owa kevbe odẹ. Wẹ ne iran tota o, na danmwehọ ibude ọghe ogiohẹn ne Osanobua rhie ne ima vbe ẹdẹ nẹ na. Ibude, ibude, ibude ọghe ogiohẹn Osa, ibude ọghe ogiohẹn Osa. Vbene emwi ye, ẹ i ma ta o. Ẹmwata ne u huẹn mwẹ, ẹ i ma ta o. Ẹ ọghe ogiẹ kẹkan, ẹ ọghe iku kẹkan. Sokpan emwi ena ya yan agbọn. Vbene Osanobua mwamwa ẹn, ke uwẹ gha dee ẹghẹ na bu agbọn na. Ẹ i ma ya ru ibude. Wa hia, wa gie ima hia gbe ẹho ke otọ o. Ẹhẹn, brother Daniel Overe, ọbokhian o. Ọbokhian o. Ma ye ebo tae, ma vbe ye Ẹdo tae, rhunmwuda ivbi ima ke emwa ima ne hẹn Ẹdo. Today's topic in our pastoral counseling is anger management. Anger management part 2. Anger management part 2. How do we manage anger? Anger is an emotional phenomenon. All human beings experience anger one time or another. So how do we manage it? How do we prevent it? And when we have it, how do we manage it? That is what we are dealing with. We started last week. We will treat it today. And here we will treat it next week again to conclude it and to go in details. I think you get me. Okay. Today is part two. We dealt with part one. We defined anger and the causes of anger and so on and so forth. Today, we go further to see what kind of angers there are and why indeed it is present in our lives. Anger management. Thank you. Ibude ọghe ẹre na. Ẹdo wa tan omu o. Ibude ọghe ẹre na. Izohu. Izohu part two. Ne ukpogieva. Izohu ne ukpogieva. Ma na tie ne ukpogieva ọre wẹẹ, ma suẹn gha guan kan ẹn nẹ vbe uzọla ne ọ gberra. Izohu. Ẹ ohu kẹkan ọre izohu. Ohu ne ọ mu gberra egbe, ọnii ọre izohu. Ohu ne ọ wegbe ne kankankan, ne ọ si emwa eso fi ọlọghọmwa, ne ọ si emwa eso fi alama, ọnii ọre izohu. Izohu ọre ohu ne a sẹtin gbaginegbe. Ẹhẹn, gbẹn so, emwa eso ya ru emwi dan. Ọnii ọre izohu. A miẹn ọmwa ne ẹ mwẹ ọnrẹn. Uzọla ne ọ gberra ma suẹn gha guan kan o. Ma vbe guan kan ẹre na, ma ye guan kan uzọla ne ọ dee. Ọ ka dee, ọ ka dee, ọ ka dee, ọ ka dee. Rhunmwuda ẹmwẹ ne ọ khuokhua ne ọ kọn, ẹre nọ o. Ẹ ọghe ogiẹ kẹkan, ẹ ọghe emiku kẹkan, ẹ o, emwi ne a ya yan agbọn, emwi ne ọ rre agbọn, ẹ ma guan kan. Ma ghẹ guan kan, ma i guan kan vbene Osanobua wẹ ne ọ gha ye hẹ. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii, ma i kakabọ gbe orhiọn kotọ o. Rhunmwuda emwi ne a rhie ne emọ, ne a rhie ne owa kevbe odẹ, ẹgbẹ kevbe ẹvbo, ẹre ọ na khin o. Izohu, ibude ọghe Ẹdo nọ o. We use English and Edo. Edo is our native language, but we use English because we want people to understand. We want our own children to understand. We want our colleagues to understand. And I can see many people coming in. Make way for people to come in from everywhere. Today's topic. Today's topic, we have, not today, today's Bible. We take our counsel from the Bible. Okay? We take our counsel from the Bible. So today's Bible is this. Proverbs chapter 19. Sorry. Proverbs chapter 16, verse 32. We take our counsel from the Bible, from the Word of God. Our wisdom is from the Word of God. Let us read the Bible now. Uwẹ mwẹ ebe ne ọ wan Osanobua, eba na miẹn wan. Ibude ne ima ru ọghe Osanobua ẹ vbe nọ. Rhunmwuda ọnii, ima ka tie ebe Osanobua. Proverbs 16:32. Ebe itan, uwẹ ne ẹrẹvbe ugie, that's uviẹn eva yan ọgban, ẹ ma tie na. Listen to what the word of God says. He that is slow to anger is better than the mighty. And he that ruleth his own spirit better than he that taketh a city. Huh? He that is slow to anger is better than the mighty. And he that ruleth his spirit is greater than he that taketh a city. Ọ ghi ma tie ebe ne ọ huẹn vbe Ẹdo. Ebe itan huẹn ne ẹrẹvbe ugie uviẹn eva yan ọgban. Ọ wẹẹ, ọmwa ne rherhe mu ohu, ẹ ọkọnkọn sẹ okpọmwa ọgẹdẹgu, ọ ka kuo. Ọ wẹẹ ọmwa ne ọ sẹtin gbe orhiọn otọ, ọ ma sẹ ọmwa ne ọ khẹn vbe ohu mu tan. Wa dọ ee, ebe itan, uwẹn ne ẹrẹvbe ugie uviẹn eva yan ọgban. Ọmwa ne rherhe mu ohu, ọ ma sẹ ọkakuo ọgẹdẹgu. Ọmwa ne ọ sẹtin gbe orhiọn ke otọ, Ọ ma sẹ ọmwa ne ọ ya khẹ ẹvbo ọvbehe mu tan. Iye mwẹ wẹ na khin Osanobua rhunmwuda zi, emwi a ne ọ fiangbe mwẹ ruẹn na. Ne u rhie ne iwẹ ya fẹ ne ọ i da họ ẹre, ne ọ vuọn ima ẹko. Ne ima ya ga ruẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Lord God Almighty, I thank you for this your word. I pray you bless it and multiply it for your children, that we might be blessed by it to satisfaction. In the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. The word of God. Anger management. Ọ hia fẹ ne ọ ghi rre, wa bokhian, wa bokhian, wa bokhian, ẹdẹ ghi wa. Anger management. Anger management is how to prevent or control anger. Anger management is how to prevent anger or to control anger. Anger is a natural emotional phenomenon in human beings. In human beings, anger is a reaction to a thwarted situation of dislike, a situation that people don't like. They react to it spontaneously because in their minds, this is something they don't like, they don't cherish, they object to. Anger is just a natural emotional reaction to an unpleasant situation. Because of that, all human beings, they have anger. There is nothing wrong intrinsically with anger. It is only the way we portray anger, we demonstrate anger, we use anger that can have a problem with. Anger itself is not evil. But if we allow anger to overcome us, it can lead to evil. So, how to manage anger is our duty. It's a responsibility on all of us because we have it. We need to learn how to manage it. We have said the other day, last week, that it comes because of displeasure. It can be because of money. It can be because of family. It can be because of a social situation. It can be because of a political situation. It can be because of governance. It can be because of anything. As long as that thing is a displeasure, we human beings will react by being angry. But angers have different levels, we told you the other day. And today we are going to see the different kind of anger that we can have and exhibit. That is for our introduction today. Ilawẹ ọghe izohu. Ilawẹ izohu. Ọre vbene a ya gu izohu gbe hẹ, vbe ọ gha mu ọmwa, izohu gha mu ọmwa, vbene a ya gu ẹe gbe hẹ, ọre ne ima guan kan na, ilawẹ ne ima guan kan na, ilawẹ ọghe izohu. Ilawẹ ọghe izohu. Wa hia dee Ẹdo, wa do dahọ o. Rhunmwuda a miẹn ọmwa ne ẹ mwẹ irhu izohu. Eso ya gbinna vbe ore, eso ya gbe okhuo ne ọ rhie ye owa, eso ya sẹ obọ ye ọdafẹn ne ọ rhie ye owa ukpọn, eso ya gie asẹn kue ne ẹvbo, eso ya gbinna, wa gbinna lele ẹvbo khian. Eso ya tie ẹzọ, eso ya mu ọpia, eso ya mu osisi, izohu, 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 ọ wegbegbe o. Ọ wegbegbe. Ọmwa ne ọ sẹtin gbe aro ghe egbe ẹre, ọ ma gie izohu ya ru, ọ ma gie ya zo, ọ ma gie ya ru ọvbehe, ọnii ọmwa ne ọ kpọlọ sẹ, vbene ima tie vbe ebe ne ọ huanrẹn ban. A sẹtin gbe aro ghe egbe ọmwa, a ma gie izohu ye ọmwa ru emwi dan. Ukpemwi nọkhua nọ, ọ wẹ ọmwa ne ọ sẹtin gbe aro ghe orhiọn rẹn, ọ ma gie izohu ya ru emwi dan. Ọmwa ni, ọ kpọlọ sẹ ọkakuo ne ọ khọn mu ẹvbo ho mu tan. Emwi ne izohu ghi ru vbe agbọn na, ọ kọnkọn gbe o. Avbe okuo nekhua ni ima họn ni, avbe okuo hia sunu vbe ẹvbo vbe o, avbe okuo hia sunu vbe ẹvbo vbe o, ne izohu si ọ bun sẹ vbọ. Okuo eso rrọọ ne emwa eso khọn ne iran na do miẹn wẹẹ, ọ ma te khẹke ne iran khọn okuo ni. Izohu ọ si ẹre ne a na rrie okuo ni. Obẹghe ẹre. Ne ima i guan kan na ọrọre wẹẹ, vbene a i ya gu egbe hẹ, a miẹn ọmwa ne ẹmwẹ izohu, izohu ghẹ i rre, vbe a ya gu egbe hẹ, vbe a ya ye obọ gu ẹre hẹ, vbe a ya dọlọ yi hẹ, vbe a ya lu uwẹ egbe na hẹ. A wẹ na do guan kan na o. Abo khian. Today we want to define, see the different kinds of anger. There are three types of anger. Three types of anger. Anger is in us, but there are three kinds of them. They are not all the same because they are at different levels. Number one, there is what we call the passive aggression. It's a type of anger. Passive aggression. I'm coming back to tell us what these individuals are like, one by one by one. Passive aggression. The second one is open aggression. Open aggression. One is passive and one is open. And the third one is assertive anger. Assertive anger. It's a type of anger. It's an assertive one. So this is what we can tell our children and our friends. And we are going to see individually what these are. And as we narrate them, all of us will begin to see ourselves in them. Some people will see themselves in passive aggression. Oh, that is how I used to be angry. That's my pattern of anger. Others will see themselves in open aggression. That's that man the other day or last year. That man we saw what the, that's open aggression. And then you will see the assertive aggression. Then some of us will see ourselves or our parents or our teachers or our leaders who are expressing their anger in an assertive way. I think we are clear. All right. Izohu, izohu aro eha nọ o. Izohu aro eha. Izohu mwẹ izohu. Eya wa ọkpa. Aro eha ẹre a miẹn ọre. Ughẹ ẹre o. Ughẹ ẹre o. Nokaro. Izohu ne wẹ. Izohu ne wẹ. Izohu ya ọkpa ne wẹ vbe rrọọ. Mẹ gha werriegbe do rhan te ọghẹ banbanna, eha nọ, sokpan eha na, ma do rhan te ọkpọkpa, ọkpọkpa, ọkpọkpa. Ma ghẹ rhan te ọkpọkpa, ọkpọkpa, ẹwẹ a na do rẹn, avbe izohu ne uwẹ mwẹ, avbe izohu ne uwẹ miẹn vbe agbọn ọmwa vbe he. Izohu ne wẹ, Ẹdo wẹ nene emwi ọ ye vbe ẹho ne wẹ. Izohu na ozo iran ye wẹ. Ne ukpogieva, izohu ne gbagbagba. Ghẹ o, izohu ne gbagbagba. Ẹmwata, erriọ wa nọ. Eya vbe miẹn izohu ne gbagbagba. Vbene a vbe miẹn izohu ne wẹ ba, a vbe miẹn izohu ọvbehe ne ọ ye gbagbagba. Ma gha re na do na tọ eban, wa do miẹn ne gbagbagba ya lu ghan ne wẹ. Bẹghe, ẹhẹn, ne ukpogi eha. Izohu iro, izohu ọghe iro, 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 izohu ọghe iro. Izohu nọ o, sokpan na vbe ha ọghe iro. Ẹhẹn. Ma ya do rhan otọ eban vbene izohu ya vbe ọghe iro hẹ. Ma ghẹ rhan otọ ẹre do dẹghe, ẹhẹn. Ẹhẹn. Erriọ nọ, erriọ izohu na yi vbe ẹdagbọn ọmwa vbenian na, ọmwa vbenian na. Wa ghe baba nọ, wa ghe iye nọ. Ogbo eha ghẹ ọ wẹ te ọ kọn, ọ ma kọn. Avbe izohu ne wa vbe mwẹ ni khin. Now let us come to see the symptoms of individual anger. We said there are three kinds. So we take them one kind after another, and we see the symptoms. So you can identify this kind of anger in a person. Passive anger, that's number one. Passive anger. Remember, there were three. Okay, number one is passive anger. How do you know it? See, passive anger does not entertain confrontation. Confrontation. Passive anger. It does not confront anybody. Somebody who is possessed by passive anger, he does not go to somebody else and hold his neck and say, "Come, hey, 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 today, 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 na today." He does not do that. So you will see some men, they are angry, but they don't shout. They don't confront anybody. Number two is silent. Passive anger is silent. It doesn't mean it's not there. The person may be silent, quiet. It does not mean that he is not angry. I think you can see. Have you seen somebody like that before? I have seen somebody like that. I have seen some old men. They may be angry, but they will shake, they'll be shaking their feet. See? That shaking of feet is involuntary. It is because of the emotion of anger that he is shaking his foot. He's not talking. He's not confronting anybody. He's silent. Number three, passive anger may be sulking. Somebody possessed by passive anger may be sulking. Sulking. He's angry o, but then he be sulking. He will be putting his head down like this. If you say, "Come and eat," "Come and let's go, let's drive away." He will enter the car o, but he's not talking, but he's just sulking. You will see it on his face. You will see it on his affect. So, passive anger. He could be saying, "All is fine. All is fine." When you ask him, "What's wrong?" He said, "I'm fine." "And what's going on?" He said, "Nothing. All is well." Every time you continue to say all is well, but he is not happy. He's angry inside him. It could be very dangerous o. Passive anger is always procrastination. Procrastination. When somebody is possessed by passive anger, he be procrastinating. He say, "Okay, it's time to get up." He say, "Okay, I'm coming." You know, he continue to lie down. He's not sleeping o. Say, "Come, come on down." Say, "Oh, okay, I'm coming." Let us write this thing down. Okay. Wait, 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 we'll do it. Or let's go to somewhere, somewhere. Later, we'll do it later. Because the anger is inside him. It is possessing him. He cannot get over it. He procrastinating. Where does this kind of anger come from? It comes from the need for control. The need for control. Such a person has a need for control. There is something he wants to do, but he has not been able to do. There is something he wants to take care of. He wants to say, he wants to speak, he wants to be in charge, but he is not able to be in charge. There is something he needs to take care of, but he has not been able to do it. There is a level he wants to get to, he has not been able to get there. Maybe he wanted to talk in a group meeting. He wasn't allowed to talk. It's in his mind. It's heavy in his mind. He's angry. A need for control. It can be between husband and wife. Can be between husband and wife. And the man may want to be in control, but he hasn't got a chance. He's angry, but he's not saying anything. It's a need for control. Passive anger. Let's go to another one. Let me finish it in English language, then after I go to Edo. The second one, open aggression. Open aggression. This is the second type of anger. You remember I said there are three types. See, how do we know open aggression? Look at it. Anger, open anger, open aggression. Number one, the individual is lashing out. Somebody possessed with open aggression is lashing out. It's open. Everybody will see it. He's lashing out. He's not reserving any word. He's not quiet. No. The lashing out means he's saying anything he wants to say, the way he wants to say it. Nobody can stop him. Whether you are listening or not listening, he's lashing out. Hey, all of you, you don't know what you are doing. Okay, you wait for me. Okay, I will see you. Okay, this one will not end here. Okay. That's open aggression. He's in rage. He's cursing. The person who has open aggression is in rage. He'll be cursing. Cursing. You will be punished. Oh, no. You'll be in rage. Rage means open anger. If he has something in his hand, he'll be shaking it. And everybody will see it. So people have done it in open places. So some people have gone to the crossroad with a gun and stand there. Some with cutlass, they stand there. Some, even while they are driving their car, they'll be shouting and they even be shooting. That person is open aggression. It leads to fighting. Yes. Open aggression leads to fighting. I mean, physical fighting. It can be with hand, it can be with sticks, it can be with anything. And the person doesn't mind what happened. Open aggression. He's shouting. As I said, he'll be shouting. He cannot talk slowly. No. He cannot talk lowly. No. And if anybody is talking to him lowly, he will not listen. His own is to shout, ventilate. He's ventilating the anger. Let the anger come out of him. Because it's hot inside him. Then he's bickering. He's bickering like a dog. Like a dog. While you are saying your own, he's saying his own. He will not wait for you to finish your own. No, he will just be saying his own over and over and over. You see it? Bickering. He will hurt other people or hurt himself. See it? Somebody with open anger, Will hurt other people or hurt himself. See it? Open anger. That's what lead people to killing other people. They can use a gun or anything. Open anger. We read on WhatsApp the other day, somebody poured acid on another person. Acid, or whatever it was, and caused that person to be in severe pain. That is anger. They can also hurt themselves. Some of them, they kill other people, they come and kill themselves. The same anger, the same level of killing other people, they kill themselves. Open aggression. Hurt others or hurt themselves. What's the source? Where did it come from? What's the root of open aggression? Control need. Control need. The person who has open aggression, he has a need for control. There is something that he wanted to do that he was not allowed to do. There's something he wanted to be in charge of, to do it the way he wanted to say it or do it the way he wants, but he didn't get a chance. So he carried it out in anger. It's a need for control. It can be in the family. It can be between husband and wife. It can be between friends. It can be among colleagues. It can be people in government. It can be anywhere. It exists anywhere. The people who want to be in control, but they have not been in control. When anger, open anger overcomes them, that moment they are in control. Hello? That time, that period, they are in control. They're now doing what they want to do. They're now saying what they want to say. They're now going where they want to go. Hello? You see, people who are in need of control, they can carry it out in open aggression. So when you see people, they are getting angry, you need to help them by help them to be in control. In control means if he's trying to say something and nobody is listening, give him a chance to say it. If he's trying to do something and nobody wanted him to give him a chance to do it, hey, allow him to do it. Allow him, allow him. When we were in the university in those days, the University of Nigeria, yeah, that was a common word. When somebody decided to say something, some other people are talking and say, then you hear the other person say, "Allow him, allow him, allow him, allow him." Okay. Okay. If somebody want to kill somebody, we don't say allow him. Oh, it is too late at that time anyway, because there is something else he wanted to do, wanted to be in control of, that he was not allowed. You get it? Okay. The third one is assertive anger. Assertive anger. Assertive anger has its symptom. When somebody is possessed by assertive anger, there are certain things that he will do that you will know that he is in assertive anger. Okay, let us see them one by one. Number one, the person, even though he is angry, is looking confident. He's very confident. He's not open, he's not shouting, he's not cursing, he's not walking away, he's not trying to fight somebody. No, he's confident in himself. You see it? Confident in himself. Number two, he'll be able to talk about the anger, about the problem. He'll be talking to somebody else about it. He's willing to talk. He's willing to say with reason, give reasonable answers. You get it? Or ask questions. This person in assertive anger, he doesn't just go about shouting. No, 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 no. He'll be willing to talk about the problem. Be willing to ask questions about the situation. And he will be listening to the answer. Listen, listening, listening. Somebody possessed with assertive anger is a listener. When he has said his own, he will listen to your own part. You see it? That's assertive anger. Even though he's angry, but he will listen to what you have to say. When you have said your own, he will say his own. He will talk about his own point of view. But while he's saying it, you will know that he's still angry. It doesn't mean he's stupid. It doesn't mean he's a fool. No, he will listen to you, but he will say his own. That person can be thoughtful. He'll be thoughtful. He'll be thoughtful means when he listens to you, he will see your point of view. He'll be thinking about it. And while you are making your own point, he will be telling you, "Uh-huh. Oh, is that so? Yeah." When people are doing this, then you know they are listening with their mind, with their heart. People who have assertive aggression, assertive anger, they listen and they are thoughtful. When you tell them where they are wrong, they will say, "Oh." Say, "Oh." That is a thoughtful person. Even though he's angry, he will say, "Oh." Or he will say, "Eh." Sometimes they will say, "Is that true?" Even though he's angry, when you make a point to him, you say, "Is that true?" Or if he objects to what you are saying, he will tell you, "That is not true. No be so, no be so." You see? You see it? He will tell you in a way that you yourself can understand. He's a thoughtful person. He's flexible. He's flexible. People who have assertive anger, they are flexible. They sit down with you, or they are talking about it, or everybody is discussing. They are flexible. Even though he was heading this way, he was saying, when he is hearing the explanation or the plan or other people's own opinion, then he will swerve from his own way of thinking to their way of thinking. People possessed by assertive anger, they are flexible. They will say, "Okay, if that is so, all right. Oh, is that it? Oh, okay, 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 okay." You see, they are flexible. They don't hold fast to their own idea only, you know, to die by their own idea. No. Now that you are telling them something reasonable, they listen. Then they come to understand they are flexible. They come back to the way you are reasoning. These are people who will listen to their fathers or their mothers, or to elders, or to counselors about anything. They are flexible. Then they are patient. They are patient. When people who have assertive anger are told what is going to be done, they will agree. They will wait for that thing that you want to do. They will wait for the moment that you say they should wait. You see, if you tell them tomorrow we will do so, so and so, they say, "Okay, okay, tomorrow will soon come." They will wait, they are patient. But it's not like open anger people, they won't wait. They won't wait at all. They say, "Ah, no, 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 I have no time for that. No, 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 now, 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 now." But people with assertive anger, they will wait. If it is a question of paying a debt, somebody who hasn't paid his debt, they will wait for you to come and pay the debt. I'll wait. So far you pay it. You see it? Assertive anger. They are communicating. People with assertive anger, they are communicating. They don't hide everything inside their belly. No. They speak out. They communicate. When you have talked to them and you want to go, You want to go home, they shake your hand. See what I mean? You bring your hand, they shake your hand. Sometimes you say they should hug, they want to hug, they will hug. You see it? They are communicating. But people with open anger, no. And even those with, what's the other one? Aggressive anger. No, no, yeah, passive anger. They will keep everything inside their belly. You get the difference? Okay. Now, you will begin to see what kind of anger that you have been exhibiting all your life. And then you will begin to see where you should have done something different. Now you begin to see why people did what they were doing and how they could have done something different. Show the anger in another way. Next week, we are going to come about how to deal with each one of these kind of angers. Agma ya do ta o. Ma wa wẹ izohu eha ọrọ. Ne okaro ne ọ rrọọ, ima ka ta na. Izohu ne wẹ. Ma ta ban. Izohu ne wẹ, ọnii ne okaro. Ene wẹ. Vbe a ya rẹn hẹ izohu ne wẹ, ẹ okpia na mwẹ. A ru wẹ mwẹ. Ne okaro. Ẹ ba ekpa. Izohu ne wẹ, ẹ ba ekpa. Ibe izohu ne wẹ, ọ wa rre uwu ẹko ọmwa ni o. Ẹmwẹ ne ọkpa ne a ya ba ekpa wẹ, ẹ na wa nọ. Ẹ ba ekpa. Wẹ a ba ekpa, da ẹre, ọmwa ne ọ mu ne izohu ne wẹ, ọkpa vba ni rre. Ọnii ma rhie ma ghe ru muẹn. Wẹ gha ba ekpa da ẹre, wẹ vbe na ni la rre na wa gbe ekpa, na wa gbẹn na banbanna. Ẹzẹ yọ, ọkpa vba rre. Ọ ma rhie ma ghe te ọ kọẹn. Ọ ma rhie ma ghe eho vbe mu irẹn. Ma miẹn, ma miẹn. Ẹhẹn. Yọ, okhuo nọ owa. Gia kha okpia gbe okhuo ne okhuo biẹ, ọ lẹ kpa evba rre, ne ẹ ghi gbe ukpogieva. Ọnii ma rhie ma ohu vbe mu okhuo ni. A de okhuo ni ọ sẹ obọ ye okpia nẹ ku. Ọ rre abọ ye ẹgbẹrẹ ọkpa vba rre. Izohu ne wẹ, ohu mu o! Ọ fi iyeke gbe. Ne ukpogieva. Izohu ne wẹ, ọ ghi hunwan. Ọ ghi hunwan, a te ọkpa o, a te eva o, a te uhi o, ọ wa fẹko hunwan. Ọ nẹ do tie emwi ne okpia ru, ọ rrọọ ekhọe. Ọ ma rhie ma ghe ohu iwinna, ọ wa hunwan. Ọ gha te ọkpọn te ugue o, irẹn wa hunwan. Ohu rrọọ ẹko. Izohu ne wẹ, ẹ i tọ ma o, Eo, ghe o. Izohu ne wẹ, ẹ i ta lọ. Ẹ i ta lọ. Wẹ o ne ọ ta lọ. U ba ye vbe gualọ unu. Ẹ guan. Ọ wu mẹ o, sokpan ọ wan kpọkpọkpọ. Ẹ ta lọ. De ogieva ẹre, ogieva ẹre te wa ta lọ, irẹn ta lọ. Ugbẹn so, emwa so wa rhie urhukhu gba. Wẹ o ne u miẹn ne u gu guan, ẹ o. Ne u miẹn gu guan, ẹ ta lọ. Ọ ghi fẹko ku egbe mu. Ọ ghi fẹko ku egbe mu. Ebo tie sulking. Ọmwa ne ọ mwẹ izohu ne wẹ ọ ku egbe mu. Eke ne agbọn hia na gbe, ọ rre evba egbe o. A wẹ do rri evbare, emwa ya gha rri evbare, a fu ẹre. Ọ ku egbe mu. Ugbẹn so, ọ wa kie abọ rre nana. Ugbẹn so, ọ rhie obọ kan agbọn. O! Da hẹ emwi ne a ta na o. Ọmwa ne imẹ zẹ ohu nẹ wẹ, ọ ku egbe mu ọre wan, ọ wẹ, ọ wẹ, ogbe. Ọmwa ne ọ mwẹ zẹ ohu nẹ wẹ, ohu muẹn, ohu rrọọ ẹko. Ne ẹvbo wa talọ ya fẹ, wa talọ. Ọ wa ghe emwi ne ọ sunu na, ẹguan, ọ wan, ọ ku egbe mu, ẹmwẹ ọkpa ne ọ khian ta, ọ wẹ, ogbe. Ogbe. Ọnii ọkpa ye imiẹn ta ye, ne agbọn hia wa ta si. Ogbe. Eni wa soso ra mwẹ te egbe vberriọ. Ọ wa ye biẹ ya balọ mwẹ na. Mẹ wa gele miẹn, wa gele họn vbe eni wa so guan vberriọ. Ẹghẹ nẹdẹ. Ogbe. Ọmwa nii ne ọ mwẹ zẹ ohu ne wẹ, ẹ i ru emwi rhọkpa, ọ gha la ẹdẹ, ọ gha la ẹdẹ, la ẹdẹ ye emwi ne a ru. Emwi kemwi ne a ya ru, ọ gha la ẹdẹ yọ. Ọ wẹ ma, a wẹ. Ọ ma ọnii khian khuẹ. Ọ ma ọnii khian uki nọ dee. Ọ gha la ẹdẹ ye emwi. Ẹghẹ ne a ya ru emwi ne ọ do gberra. Ohu ni ne ọ rre ẹko, ẹ i ye sẹtin kpaegbe ya ru emwi ni. Ọ gha la ẹdẹ ye emwi. Vbene ya kha ogbe ni, ibiẹ hia giẹn, ibiẹ hia giẹn hia kẹkẹ. Ẹmwẹ agbọn na ghẹ i wegbe mu agbọn. Iran ma sẹtin ru emwi kemwi ne egbe iran. Ohu na kparhu iran, kparhu iran biẹ. Eni wa rẹn da iran wẹ ogbe. Vbe a khian ru nian? Ne iwẹn dẹ wẹ agbọn zẹ agbọn ẹtin. A ma miẹn ẹre ọ siẹ, a ma miẹn ẹre ọ siẹ, ne ọ si egbe izobo vbenian na, a ma miẹn, a ma miẹn emwi ya ru emwi, a ma miẹn ẹghẹ ya te emwi ne a ta, a sẹtin ye eke ne ọ khẹke na yo, a ma sẹtin fi ekpa ne ọ khẹke na fi, a ma miẹn igho ya zẹ oya ne ọ rre ọmwa egbe, a ma miẹn ẹtin ya kpe egbe okan, a ma miẹn emwi ya sẹ emwi ne ọ khian emwi, izegbe i zẹ ọmwa ni, ọ si zẹ ohu ọghẹ ne wẹ. Ne ukpogieva ọre izohu ne gbagbagba. Izohu ne gbagbagba. Izohu ne gbagbagba, wa ya rẹn hẹ ẹdẹgẹ ẹre. Ne okaro, ọ Ibalegbe. Ibalegbe, a gie ima mwa Izohu ne gbagbagba. Ibalegbe. Deghẹ ọdọ mwẹ ọnrẹn, deghẹ okhuo mwẹ ọnrẹn, deghẹ iko ikẹvbo nọ ru, deghẹ otu na ye nọ ru, Ibalegbe. Ivbi emwi kherhe na ta, rẹn wa mu gogogo, ọ wa mu gogogo, Ibalegbe. Ẹdẹ wẹ Ibalegbe ẹmwẹ agbọn, sokpan emwa ne ọ mwẹ Izohu ọghe ne gbagbagba, Ibalegbe ya dẹghe. Iran wa balegbe ye emwi hia. Emwi ne ọ ma sẹ emwi, ọ balegbe yọ. Etalọ, etalọ, ọmwa ne ọ mwẹ Izohu ọghe ne gbagbagba, ọ wa talọ ẹmwẹ, wẹ a gbe ye unu oghe nọ, wẹ a tọ wẹ oghe nọ, ẹgi wẹ tọ wẹ fo ye wa tọ ghẹ. Ọ wa talọ ẹmwẹ. Talọ, talọ, ẹdẹ ehọ wa rhọkpa rhọkpa. Ọ wa talọ, talọ, talọ. Egbe vbe wọ ẹre ne ọ vbe hẹ wẹ vbọ, ẹ o. Izohu ne gbagbagba ẹre ọ ye. Owowo! Owowo! Ọmwa ne ọ mwẹ Izohu ne gbagbagba. Egbe ta, ọ ye vbe na mu erhẹn tọn. Egbe gie mu yi. Ẹ o. Ọ ye vbe nọ tọn obọ, ọ ye nọ tọn owẹ. Ọ gha gia sẹ, wa gha fi, ọ gha fi, ọ gha ba kpo. Owowo. Ẹ ti tota ẹkhọkpa, ẹ ti mudia ẹkhọkpa. Ẹmwẹ ne ọ ta, ẹ ta fo, ọ ma vbe la vbe. Owowo. Okan ihẹn. Ọmwa ne ọ mwẹ Izohu ne gbagbagba. Ọmwa a gu ẹre guan, ọ khian gu ẹre guan ye ẹmwẹ ne ọ ta. Ẹ o, ye ọmwa ni miẹn ọghẹ vbọ, ọ gba ọmwa ni okan. Ọ gbe okan, a gie unu guan yọ, a tie wẹ emwa na. Ọmwa ni te wẹ ne irẹn rhie obọ ya o, Ibalegbe ọghe Izohu ọghe ne gbagbagba ni, ẹ gi irẹn danmwehọ ọmwa vbe. Ọ gha tie ihẹn, a gbe emwa okan. Emwi ne a ru gberra ne ya vẹ wa do a viọ ehia ladian. Ọnii Izohu ne gbagbagba. Izohu ne gbagbagba, ọ miẹn eghanghanghan, eghanghanghan, eghanghanghan. Eghanghanghan, ẹ i danmwehọ ọmwa vbe. Rẹn wẹ wẹ ma he họn ẹmwẹ ne irẹn ta. Rhunmwuda ọnii, ọ kakabọ ta egbe tae sẹ vbene irẹn ka ta sin. Ne ọ ka ta nẹ, ọ dọgbe do ta igba va, igba ha, igba nẹ. Eghanghanghan, ọre ne ọmwa vbe ghẹ dẹdẹ guan ọmwa na, rẹn ọkpa wa nọ. Vbene ọ gha wa kakabọ ya guan, ọ ye vbe na kpe izagodo. Izohu ne gbagbagba. Ọgbọmwa ra egbe ẹre, ọmwa ne ọ mwẹ Izohu ne gbagbagba, ọ ti gbe ọmwa ọvbehe, ọ ti vbe gbe egbe ẹre. Ọ ma i gbe ọmwa ọvbehe, ọ gbe egbe ẹre dẹghẹ ẹre. Izohu ne gbagbagba. Emwikemwi ne ọ ya gbe ọmwa ni, ọnii ma, ọnii a i kha. Emwikemwi ne obọ evba, okpokpo nọ o, ọpia nọ o, osisi nọ o. Izohu ne gbagbagba. Ọ i gbe emwa, ọ i gbe nẹ, ọ i gbe nẹ, rẹn i na do gbe ohiẹn hiehie, rẹn vbe gbe egbe irẹn ba ẹre. Ugbẹn so, eso wẹ, okay, deghẹ erriọ, do wa ma danmwehọ, do wa wẹ, ọ wa gbe egbe ẹre wa. Rẹn gba ma gba ọmwa vbe o, ọ gbe egbe ẹre wa. Izohu ne gbagbagba ọ sẹ evba. A ma miẹn ọsiẹ. A ma miẹn ọsiẹ. A ma miẹn ẹghẹ ọmwa vbene ọ khẹke. A ma rhun urhu ọmwa vbene ọ khẹke. A ma miẹn emwi ya ru vbene ọ te ho ne ọ ya ru. A ma sẹ eke ne ọ te ho ne ọ sẹ. Wa ghe emwa vbe degbodẹ. A ma sẹtin, Ọ te mwẹ ọtẹn na, orhiọn na ya wẹ mwẹ, ọ ma sẹtin. Vbene ọ ya sẹ, ọ ma sẹtin. Ọ do si zo ne gbagbagba. Ne okiekie ne ọ rrọọ, izowu ọghe iyo. Izowu ọghe iyo. Izowu ọghe iyo. Izowu na o, sokpan ọ ye khuẹrhẹ ne khuẹrhẹ. Izowu ne khuẹrhẹ. Izowu nọ, sokpan ọ ye khuẹrhẹ. Ẹdo wẹ, ọ ghi nene ọmwa ẹ balẹ họ. Sokpan a rẹn ghe ohuẹn o. Sokpan ọ gha tọ ghe ẹ balẹ họ, ọ ma họn dẹ. Ọ fẹko guan, ọ fẹko guan, deghẹ ẹzọ nọ na wẹ na do tae, a wẹ na do talọ. Ohu vbe mu irẹn o, sokpan ọ fẹko guan, wa gbe obọ ke otọ, a wẹ irẹn wa họn ẹmwẹ ne ọ tae. Ne gbagbagba nọ ne ban, a wẹ na do talọ. A họn ẹmwẹ ne ọ ta, vbene ọ wa khin ni talọ, eghan, ọghe na kha na, ọ ghi izowu ne, ọ ghi yo. Ọ wa fẹko ta vbene uwẹ a na họn obọ ọghe irẹn ne ọ rrọọ. Vbene uwẹ a na rẹn ototọ ẹmwẹ ne irẹn ya ru emwi ne irẹn ru. Ma miẹn, iro ni, ẹyẹn wa ye. Ọ fẹko guan ne u họn. Ọ vbe da ehọ. Ọ gha tọ ghẹ nẹ, irẹn vbe da ehọ. Ọ vbe da ehọ ọghe ọmwa ọvbehe. Ọ vbe khian guan, ọ gele wa da ehọ. Ọ wẹ ghunmwu ye ẹmwẹ ne ọ ta. Ọ wẹ, mhm. Ẹn. Ugbẹnso wẹ, oh. Ọ i da ghe emwi ne ọ wa vbe ta, ugbẹnso wẹ, ah. Deghẹ emwi dan ọmwa ni vbe ta, ọ vbe guan wẹ, ah. Ọ ni rhie ma da ehọ. Ah. Ugbẹnso sẹ ọkpa wẹ, iu. Ọ da ehọ emwi ne emwa vbe guan. Ọ da ehọ. Ọ ru iro. Ọ ru iro, ọ ye ni kha wẹ emwi khẹfẹ ne wa ta sin, ẹmwẹ na ne ọ sunu na, eke ne a i rhie vbọ, ọ ru ẹvbo orhiọn. Ọ ma rhie ma itọ kọn, ọ ma kọn ye iye. Ọ ru ẹvbo orhiọn. Iro ne da dẹghẹ zẹ rre, ọ da ehia, ehia vbe gha la orhiọn. Ọ ru iro. Ọ ye ehọ na ta yi. Ọ ye ehọ na ta yi. Ọ da mwẹ hẹ vbo, ọ rhie ehọ ne iran ta yi. Ẹni wa tọ vbe yan ọghe ọmwa vbe ọmwa vbe ọmwa, ẹo, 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 ẹo. Rẹn rhie ehọ ne uwẹ ta yi. Ọni ma rhie ma ghe ne uwẹ ta, ẹo, a ya wẹ emwi o. Sokpan ọ rhie ehọ ne uwẹ ta yi. Oko. Ọ vbe ziẹn egbe. Ọ vbe ziẹn egbe. De te uwu na ne ọ gie baba ke ugbo rre nẹ, ọ ziẹn egbe. De te uwu ne ẹdẹgbe nẹ, akhuẹ a wa ghan ye ẹmwẹ na, ọ vbe wẹ ẹre. De te uwu a tie ẹzọ yọ, ọ vbe wẹ ẹre. Emwi kemwi wẹ rhirhi ta rre ne irẹn rẹn ighẹ ọ maa, ọ ziẹn egbe. Ẹ i re ne irẹn wa balọ egbe wẹ, ẹ na nọ, asọn na nọ, ogho ta. Ẹo, ẹvbo ni. Ọ ziẹn egbe. Ọ vbe te ne ọ rre ọghẹe, ne ọ rrọọ ẹko. Ọ vbe te ne ọ rrọọ ẹko. Rẹn rhie ọnii wẹ ta yi, ọ vbe ziẹn egbe, rẹn vbe te ne ọ rre irẹn ẹko. Sokpan wẹ a guan nẹ wẹ gie irẹn vbe tọ ghe irẹn. Ẹhẹn. Rẹn da mwẹ hu wẹ nẹ. Ọ da hu wẹ nẹ, ọ da he da danmwẹ ta, rẹn vbe te ne ọ rre irẹn ẹko. Ọmwa ne ọ mwẹ izohu ọghe iro, erriọ ya ru ohu. Ọnii ma rhie ma wẹ I mwẹ izohu. Ọnii ma rhie ma emwi ne ima sọn nọ. Ọnii ma rhie ma wẹ emwi ne uwẹ ta ẹre iran ya ru emwi ọre, iran ya ru emwi ẹro, but iran i da ehe uwẹ. Rẹn vbe te ne ọ rre irẹn ko. Sẹ hia, rẹn ru iro, ọ ru iro. Yọ ni kha wẹ, emwi ne ọ ghi ma a ya ru emwi, ọnii iran kue yi. Ne ma ẹ kue yọ. Ọnii izohu ne ọ gie eha. Vbene a ye nana sẹ na Ẹdo, ẹ i da dọghẹ dẹghe gbe ẹre ne uwẹ ye vbọ, a ru izohu ne uwẹ mwẹ. A ta nẹ o wẹ a miẹn ọmwa ne ẹ mwẹ izohu. A miẹn. Sokpan wẹ ọmwa ne, vbene ima nẹ do tae, ọmwa ne ọ khọ rri evbare vbe ẹko ẹre. Emwi hia ọ yọ ọmwa. Emwi ne ọ ma yọ ọmwa, ẹ ọ si ohu. Ọ ghẹ bun gbe, ọ do si izohu. Ẹhẹn, ọ ni tie ọna ladian o, da ehọ. Izohu, ẹ wa gheghe sunu o. Ugbẹn so, ọ zẹdẹ tobọ ẹre sunu vberriọ, ukpa vbe ẹghẹ ne ọ tan, ọ wa tobọ ẹre wa ladian. Sokpan izohu ne ọ bun, ọ mwẹ vbene ọ do ya sẹ evba. Izohu ne ọ bun, ẹdẹ ne ọ rhie egbe ladian ni, ẹ ọ suẹn o. Ẹ ọ suẹn. Ohu ka mu ọmwa ni nẹ, ọ na deguẹ ẹre. Ẹghẹ ne ohu na ka muẹn, ọ na ye ne wẹẹ, ọ na miẹn nọ ẹre. Ohu ọ vbe dọgbe muẹn, ọ na vbe ye wẹẹ, ọ vbe miẹn nọ ẹre. Ukpu ni gha vuọn, te ọ khian vbe akua. Ọ ghe ikpẹgbe, ọ do si izohu ne gbagbagba. Dẹghẹ, ne ọ kpẹre ne ọ ke miẹn nọ ẹre, ne ọ ke ra re izohu ne wẹẹ, ọ miẹn nọ ẹre, izohu ne wẹẹ, ọ miẹn nọ ẹre, izohu ne wẹẹ, ọ miẹn nọ ẹre. Ọ ghe bun gbe, ukpu ni ọ ye ne ọ vuọn roro akua, ọ do khian ọkpẹre ne u ke ru. Ọkpẹre ne u ke ru. Rhunmwuda ohu ni ọkpẹre ne ọ ke a rhiẹn ko. Ọ ghi do bun gbe na, ọ na do vbe akua, ne do tie ẹre, ọ vẹ didi, ọ do vẹ didi, ọ do vẹ didi. Rhunmwuda ọnii, ọ ma mu ohu, ọ na ohu ne wẹẹ, ọ ma kọn o. Ohu ni a ghẹ gie ẹko ye ẹko. Ọ ma vbe a mwẹ izohu ọghe iro, ọ na vbe a danmwehọ ọmwa rẹn vbe guan, ọ na rhie ma ọmwa ni kọẹn. Ugbẹn so, a ghẹ zẹ ẹko ye ẹko, ẹko ye ẹko, ẹko do kọn ọmwa ni, ọ do ladian vbe izohu ne gbagbagba. Emwa ya fẹ ne ọ vbe izohu ne gbagbagba ne ọ bun vbọ, ọkpẹre ne iran ke ziẹn egbe o. Ina gu otọ nọ na wẹ, ekhekhe ne dadọghe na winna, ẹkikẹki ne dadọghe do, a i gba okotọ. A ru emwi ọsọn ne emwa eso, ọ gha ru wẹ, ọ gha ru wẹ ku iran. Ẹ do na wẹ, a wẹ na, a na rhie ẹmwẹ fua, ẹko a rhie yi. Izohu, ọ gha sẹ a ru wẹ ku. Orọnmwẹ, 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 evba nian na kakabọ bẹgbe. Deghẹ okhuo khin, u fẹko. U fẹko, ẹ wẹ emwi ne ọ da fọn ruẹn, rhunmwuda ghẹ, ọ ma gbe ọbi, ọnii ma rhie ma ghẹ, emwi ne ọ ma sọnnọ. Rhunmwuda ọ ma gbe ẹkpa, ọnii ma rhie ma emwi ne ma sọnnọ. Rhunmwuda ghe iwẹ iran ruẹn, iran viẹ, ọnii ma rhie ma ghẹ emwi ne ma sọnnọ, wa ruẹ. Okhuo wa, ikhuo iguguan na, wa i fẹko. U na miẹn ẹghẹ ọdafẹn ọ mu ohu, ọ mu fiakara. Ẹdẹ vbe ọ vbe mu ohu, ọ vbe mu fiakara. Ọnii ma rhie ma ghe ohu ni fo, ọ ma rhie ma ghe ohu ni fo, ọ ma rhie ma ghe ohu ni fo. Ba iran ru hẹ, ọna mu vberriọ, u ya rinmwian ne ọ la ọnọ ya bọ ruẹ o. Viọ iguẹ viọ eva viọ ye otọ. Viọ iguẹ viọ eva viọ ye otọ ne ọ ya bọ ruẹ. A wẹ ne eso re nọ, a wẹ iko nọ, u na wẹ emwi ne ma, a wa rinmwian ọmwa ni ne ọ la ọnọ ya bọ. ne ẹmwẹ ni fo. Ẹ i na kọ ye ẹko rhunmwuda ọ mwẹ eke na sẹtin kọ ye ẹko sẹ. Ukpu wa vuọn te ọ khian vbe akua. Ẹmwẹ agbọn na, erriọ yo o, ọmwa na, ẹmwẹ na. Wa gie ima gha rhie uyinmwẹ ne ọ ma yin. I want to say this. When you have people who are having a assertive anger, and the other one, possessive anger, it doesn't mean that they are stupid. They are just containing the anger. They are controlling the anger. The anger is a part of their being. Let us not take them for granted, such people. When we have a matter and they are taking it, they are swallowing it, let us not take them for granted. We better go and settle the matter. I have to say this because if people are condoning a certain situation and they are swallowing their anger, swallowing their anger, a time will come when they can no longer contain the anger. The cup will be full and overflowing. At that time, it will come out in open aggression. Open aggression. We shouldn't allow open aggression to happen. Therefore, whatever other kind of anger, whether it be assertive anger or possessive anger or passive anger, let us go and settle the matter amicably and get it over with. Everybody who's having anger, he needs to be compensated. He needs to be healed. You hear me? No time to go into everything the same day. And some anger come out of some mental health problem. Some mental health problem like aggression. I mean, like depression. Some people have depression and it comes out in anger. So we should not take people for granted just because they are not openly angry. They think, "Oh, yeah, he's never angry." He's angry, but he doesn't show it. So make sure you settle the matter amicably. That is what we have to say today. We cannot say everything the same day. We are coming again, going to show us how to deal with this anger so that they are settled, so that they are quelled. Thank you for listening today. Come again next Wednesday and bring somebody with you. Bring your friend, your relative, your co-worker, your colleague to listen to how to deal with anger. God will bless you. Wa hia wẹ sẹ o, wa ni rre na, iri ma he ta sẹ na. Ọ ke ba, ẹmwẹ na ta nọ rhie ima miẹn o, ma vbe ya yin. Osanobua fiangbe ma ya fẹ, dẹ vbe uwa ya fẹ o, ku yọ o, arigbe o, u yọ wẹ emwi ne ọ gbẹn evba, emwi ne ọ gbẹn evba, wẹ sẹ o, yo, arigbe, wẹ sẹ, wẹ sẹ, emwi ne uwa ru hia, uwa ru emwi, NSNS, ku yọ o, Juno Daniel, ku yọ o, Oviasogie, ku yọ o, Idemudia, ọbokhian o, Ọtaniyẹn, ọbokhian o, Glory Iyamu, wọwọ ka rre, ku yọ sister, Ọbevbaru, ọbokhian. I ya khuẹ ghi vbe na de Friday, na do tọ okhuo ghe do, wa rhie ẹvbo ba gbe a dee, ọ gu ima wẹ wẹ na ta na hia fẹ, I ya rre wẹ YouTube, YouTube. Wẹ ne wẹ ya ghẹ ẹre, na miẹn eke na ya wẹ, Osanobua deba ma hia fẹ o. Iran Osanobua, ẹmwẹ ọghe ẹdẹ nẹ na, gie la ma orhiọn o, gie ima ya winna, ima ya yan ẹdagbọn mwa, ne ẹdagbọn ma gha rhiẹnrhiẹn, ne ghẹ ghi khian ghanghanghan, ne ghẹ ghi balọ, ne ghẹ ghi khian owowo, Osanobua ne ọ wo dua. Agbọn ne ọ ma yi ni mu ne ima gie si ima ọkẹn, lahọ gie fu ima egbe o, ma rinmwian iran vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ. The grace of God abide with all of us. Amen and amen and amen. See you on Friday. We'll come to Edo history. A lot to learn, a lot to share. Till then, God be with you all. Amen. Bye bye. Bye bye.